Kua whakahekea e te Whare Tahua Matua o Aotearoa te ukauka ōkawa, arā, te OCR, ki te 2%. Me te aha, kāre anō kia pēnei rawa te heke o te OCR ki tēnei momo taumata. Heoi, he aha rā te pānga o tēnei whakahekenga ki a tātou me ō tātou whānau? Ko taku pātai tuatahi ki a Brooke Grant, mātanga ohaoha, he aha te pānga o te whakahekenga o te OCR, te ukauka ōkawa, ki ngā pūtea taurewa hei hoko whare? Ā, mō kore anō, i tēnei wā e mea ana au, ā, ka paku heke noa iho. Ā, ko, kia maumahara tātou ko te, te OCR tētahi wāhanga noa iho o te tātaihanga, ā, taumata taurewa pūtea o ngā whare tahua, tētahi wāhanga anō ko te utu mō ngā whare tahua te rapu pūtea nō tāwāhi nō konei, ā, kei te piki tonu taua utu. Engari mā te whakaheke i te OCR ka kino ake ngā raru whare o te wā? Āe, kua, koina te, te āwangawanga nui o te whare tahua matua, koina pea te take, ā, kua horokukū ai i rātou te whakaiti te taumata huamoni. Ā, ahakoa te, te ngarengare, te, te tohe o te marea. Engari kia maumahara tātou i tērā marama i hikitia e rātou te taumata penapena pūtea mō te hoko whare. Ko te āhua nei, ā, nā taua mahi kua māuru, ā, te āwangawanga, ā, heoi, ā, kua whakaiti rātou i te taumata. Engari ka raru rānei ō tātou kuia, ō tātou koroua i te whakahekenga o te OCR nā te mea he, he pūtea penapena noa iho tā rātou e toe ana i roto i te whare tahua? Āe, ko, koina tētahi āwangawanga, i te mea, ā, kāore pea e roa, ā, ka oti i a rātou te, te wāhanga mahi, ka hiahia te tango atu i aua pūtea. Ā, ko tō rātou mahi he penapena i ēnei pūtea. Engari, ko te whakaaro ā pukapuka nei, ahakoa ngā hua rōriki, ngā, ngā hua mākihakiha nei ka riro ai i a rātou te whare tahua, me waiho tonu aua pūtea i reira i te mea ka mōhio marika rātou ka hoki mai aua pūtea. Engari ko aku kupu āwhina, mehemea kei te āwangawanga koro mā kuikui mā, me, me tōtoro atu te ringa ki ngā kaitohu pūtea. Me whakapā atu ki a koe. E hoa, ka pēhea ngā pakihi Māori e hoko taputapu ana ki tāwāhi? Ka pā pēhea te whakahekenga o te OCR nei ki a rātou? Well, ko te tūmanako ia nei, ā, ko tētahi o ngā whāinga o te whare tahua matua nō rātou e whakaiti te, te taumata, ka heke iho te uara o te tāra o konei. Engari kua kite tātou, ā, kīhai i heke. Nā, he, he nui tonu, ā, te taumata o konei, ā, nō te taumata ki wāhi, nā te take kai te kaha tonu, ā, te hunga whakangao pūtea e tono mai i ngā pūtea, i ngā rawa ki konei, ā, koina te take e taunaki, e whakatairanga tonu tō tātou nei uara. Heoi, ā, ka kōra, ka he mea whakakōrakuraku tonu i ō tātou nei pākihi. Pātai whakamutunga ki a koe, Brooke, ehara i te mea i hinga Marika tā tātou ōhanga i te rarunga ōhanga puta noa i te ao i ngā tau tata ake nei, ka pai tonu tātou mēnā ka hua ake he raru ōhanga anō puta noa i te ao? Mm. Me pēnei taku whakautu, kia maumahara tātou i, i te pānga mai o taua aituā, taua raruraru nui tuatahi, ā, Ina 7 tau pea ki mua. I waimarie tātou, ā, tō tātou nei ao ōhanga i a Haina, i a Ahitereiria, ā, i te mea i te tū tōtara whakahīhī ai ō rāua nā ao ōhanga. Engari i tēnei wā, ā, kei te tīmata ngāngā ai aua ao ōhanga rā. Heoi e mea ana au, mehemea ka raru ai te ao whānui anō, i tētahi aituā pūtea anō, ka tino pā mai taua pāma mai ki a tātou, heoi kia mataara tātou me kei, kei puta mai tētahi raruraru anō. Kia mataara, kia tūpato. E mihi ana ki a koe Brooke, tēnā koe i ēnā kōrero. Kia ora. Kia ora rā.